Nyob zoo nawb, rov qab tuaj mus thaij neem dua nawb. Tam sim no ces kuj tav su thiab yom, twb tav su dua noj su tag ces tam sim no twb yog txog 3 moos na ces peb tuaj mus thaij neem puag tim kev. Ces kuj yog Nkauj Sua thiab Kwv Nais na, Kwv Nais peb na, ces kuj yog tsam no ces kuj yog tsis muaj, kuj tsis muaj Npawg Tub Pheej thiab Paj Tsheej ces nkawd tsis tuaj na, ces kuj yog muaj Kwv Nais thiab kuv thiab nrog rau Nkauj Sua peb peb leeg. Tshav neem peb yuav mus thaij no ces muaj peb peb leeg xwb. Ces kuj yog Aib Xais thiab Kab Zuag thiab kuv thiab peb ob peb leeg na, peb tsib leeg na, ces peb tuaj mus thaij puag tim hav zoov. Tab sis tuaj txog lub hab ntawm no ces tseem tuaj yuav, tuaj thaij neem ej, yuav ib qho khoom me me ntawm no ces peb mam dhau pais na. Nej caum caum peb mus saib na, hais tias ib pliag peb mus txog peb mus thaij li cas, li cas nej thiaj pom na. No ces kuj yog ntawm tab laj, lub niag tab laj dab tsi no Nkauj Sua? Seven. Seven no los yog cas no? Seven. Peb mas peb tsis paub tias tab laj tsi li os. Seven. Ces kuj yog Nkauj Sua yuav mus thawb lub no mus yuav khoom. Ces kuj yog Kwv Nais yog tus tuaj muab khuj coj mus ua dab tsi, coj mus ua ib yam. Kuj yog Kwv Nais tuaj khuj nws, ces Nkauj Sua yuav tsav lub no ntag. Ua kom wb sib ntaus li. Kuv muab nyiaj rau Nais. Kuv muab nyiaj rau Nais. Nais tso nyiaj ua no Nais. No ces kuj yog tab tom npaj thaij neem. Rov qab hais muab cev nws tas kom nws qiv wb qhov neem li. Yuav hlua mus rau lawm khi ne no. Tau yam ceev tshaj plaws na, maj tiag tiag. Es lub hab no dab tsi khoom puv kim? No ces kuj yog thaij tshav uas Son tuaj ntes Nkauj Sua na. Li ntawd na, peb tab tom npaj thaij ib tshav neem los tag ces peb mus tim hav zoov na. Txog tim hav zoov mam li tsom nej saib tias peb mus thaij qhov chaw zoo li cas. Ok, tam sim no ces peb kuj tuaj txog kiag rau puag tom hav zoov na. Hav zoov mas ntsuab xiab xwb. Cov no yog kaus npiv na, cov no ntoo kaus npiv na. Zoo nkauj tag zog, xab phaj dwm. Ces kuj kom neb mus hais lus hos. Puas yog na Aib Xais? Tseem kom nkawd hais lus puas yog? Hav zoov mas zoo nkauj tag tag. Cov no yog thuv nkaus xwb na. Cov no yog roj thuv. Nws muab tho tho ces nws roj ntau ntws si no. Ces tam no ces kuj yog peb tuaj thaij neem nyob rau tom hav zoov. Hais kiag lawm tias peb nyob deb deb ces khwv kawg ne tuaj thaij na. Hav zoov hav nrig puag tau. Nej tham dab tsi los? Nej tham dab tsi? Yog mas, neeg laib ua li ko mas, los yog yuav ua neeg poob na. Zoo tshaj plaws. Xab kov los. Thiaj tau qhov ncauj hu xov tooj los? Tau qhov ncauj hu xov tooj. Thiaj tau hais lus. Ua, cov niag yoov no nkag qhov ntswg li. Nraug kev deb lam hlub tso cia. Ua cawv pliag rau teb taug kev. Tsis yog, cov niag poj niam siab phem yeej zoo no. Hais xav yam vim cov poj niam siab phem, cov poj niam yeej zoo no yam. Saib poj niam siab phem. Dab xab, neeg ib siab zoo kawg. Npaj na. Cua tab sis mas txog ntua ces cua twb mas ntes. Tuaj na.